are continuing the topic walking in authority this month. Ami khan etu moina tu adhikar te jai ase, adhikar laga bari te. And it is so very important. Etu aro etu laga topic tu bishi zaruri ase, bishi important ase. There are many Christians all around the world that don't know anything about walking in authority. Etia prithibi te iman masi manu khan ase ki taikhan adhikar kowa tu taikhan najane, adhikar te jabo najane. It's like having crores in the bank but being a beggar in the street. That's how they live. Enika ekta ase ki taikhan iman taikhan laga bank te crore thaki ase, hoile bi taikhan rasta te bhikari nishina bera nishina ase. They don't know what has been freely given to them by Jesus. Taikhan najane ki Jisu pra taikhan ke ki iman free pra taikhan ke dise. And if you just listen to them pray, Aro jodi apni taikhan prarthana kura hunise koile, you start to realize how they see God, how they see themselves, and how they see the devil. Aro taikhan eneka prarthana kura samay te ami khan huni kena mon mehsus kura le tu, saise koile tu, taikhan Isor ke kineka sai, taikhan nije ke kineka sai, aro Satan ke kineka sai, tate ami khan jani pai. They pray like God is deaf and blind or he went on vacation. Aro taikhan laga prarthana hunise koile tu, Isor tu andha nishina, nohole bi tai tu le tu nabuja nishina, nohole bi vacation te jai ja nishina laga prarthana kure. Or they pray like they're so unloved and so unworthy. Aro taikhan prarthana kura tu, taikhan nije ke tu Isor ekdom morom nakura nishina, nohole bi taikhan tu ekdom Isor laga daya pabole laik nathaka manu nishina prarthana kure. Every single time they pray, they cry. Aro har bar prarthana kure, har time te tai prarthana te tai kande. There's nothing wrong in crying, okay? I also cry, I'm moved, you know. To kitia etu kandia te tu eku galti nai. Kitiaba tu ami khan bi kandi kena prarthana kura te kandi jai. We're so thankful, we're overwhelmed, and we cry. Isor laga bhal mehsus kurina bishi ami khan eneka hoi jai aro ami khan kandi jai. But if every time you pray, you are crying because you feel depressed, that's not praying in faith. Aro etia ase ki, jitia apni prarthana kore, hudai kande, aro kile mane apni chinta te thaka pra, apni ke dabi kena thaka pra, etu tu biswas nohoi. There's a better way. Etu pra bi bhal tarika ase. And some people pray like the devil is undefeated. Aro kunba manu prarthana kore ki Satan tu hoile tu jita wala nishina, kitia bi nahara nishina prarthana kore. Like he's all powerful, you cannot stop him. Aro tai bhabna kore ki Satan tu hoile tu ekdom takot ase, taike rukhabole naparibo. And that's a very sad reality for a child of God. Aro etu ekdom saile tu hoile tu ekdom etu afsus laga kotha ase, ekta Isor laga bacha hua nishina. Just think about it. A child of God, God Almighty. Aro ami khan ene ekbar bhabna kuri sabi to, ami khan Isor laga bacha, aro Isor ek sob para Isor to. You are made in his image, made in his likeness. You have his nature in you. Aro ami khan nije ke bhabna kuri to, ami khan tu tai laga rup te banaise, tai laga, tai nishina he banaise, aro ami khan ke tu tai nishina, tai laga adhikar he berabole di ase. You say you're a child of God, but you do not live like a child of God. Ami khan koi, ami khan Isor laga bacha ase koi, aro hoile bi ami khan laga jibon tu Isor laga bacha nishina nathake. The devil has captured the imagination of many believers. Satan tu hoile tu ami khan laga bhabna, bishi biswasi manu laga bhabna tu tai bandi dise. They only see failure in their lives. Taikhan khali har tu he dikhibo pai taikhan laga jibon te. They can never see anything good happening to them. Taikhan laga jibon te eku bhal hua taikhan dikhibole napare. They only imagine the worst things happening to them. Taikhan laga opor te sobse bia hoi ja etu he dikhibole pare. Even when they go to bed at night, they cannot imagine that an angel of God is right there with them. Taikhan bisna ja homai te bi, taikhan etu bhabna bi kuribo napare ki Isor laga sorgodut taikhan laga age te he buhi ase koa bi. But they can imagine, "Ah, devil is here, devil is here." Hoile bi taikhan etu bhabna kuribo pare, imagine kuribo pare ki Satan tu ete ase, ete ase. And so they can't even sleep with the lights off. Etu karne taikhan huma te bi taikhan light off kurina bi humabo napare. And it's so silly because the same person will be say, "I have faith in God. I have mountain moving faith." Aro etu same person tu koi tai ki, "Ami Isor logote biswas kore, ami laga biswas tu pahar nishina biswas ase," koi. But brother, your mountain is a light bulb. Hoile bi sabi, apni laga brother, apni laga pahar to etu light bulb to ase. Your battle is between you and a switch. Aro apni laga larai etu toile to apni laga bisna aro switch laga majote ase. And the devil is just laughing at you. Aro etu Satan toile to apni laga opor te hasai dia ase. Like, look at this guy. He says he has faith, but he's so afraid to even turn off the light. Aro kobo sabi etu chokra toile to tai biswas ase koi hoile bi tai light bi bon kuribole bhoi khai. Some believers, they have faith, and when they pray, they are praying in faith. Aro kunba biswasi toile to biswas bi ase aro prarthana kura time te biswas para bi prarthana kore. They know how to exercise their authority. Tai khan adhikar bi tai khan exercise kuribole pare. But after they are done praying, Hoile bi prarthana kura piche te they come up with a plan B. Tai khan laga prarthana kura piche te aro plan B te cholai tai khan. You know, just a backup plan for your faith in case it doesn't work. Aro etu backup plan na, tai laga biswas kam na kurile moi etu kuribo kola plan B thake. Just in case God doesn't answer that, just in case God changes his mind, just to be safe, I'll just make another backup plan. To jodi Isor moi laga prarthana nahunise koile, jodi tai ami laga prarthana nakuri dise koile, ami etu kuribo koa laga ekta backup plan hodai kuri thake. If you need a backup plan, you are not in faith. Jodi apni backup plan, etu plan B kuri thakile to apni logote etu biswas te nai. You're in doubt. Apni doubt te ase. And that's not exercising your authority, it's exercising fear. Etu apni adhikar te apni chola nohoi, hoile bi apni etu bhoi te choli ase. For example, a king is not a king just some days, and some days he's an ordinary citizen. No, he's always a king. To ki ase koile to ekta raja toile to tai kitiaba raja hoi, kitiaba raja nohoi, aro kuntu din te raja hobo eneka nohoi, tai hodai raja he ase. And a child of God is always a child of God. Aro etu nishina ekta Isor laga bacha bi tai hodai Isor laga bacha he ase. And after you die, after this flesh goes back to the dust where it came from, when you go to heaven, you're still a child of God for all eternity. To enika hua nishina ami khan jita muribo aro etu la badan toile to mati bitor te jai jabo. Etu piche te hoile bi ami khan sorgo te jai kena hoile bi ami khan Isor laga bacha he hobo, hodai karne Isor laga bacha hobo. And the Holy Spirit lets us know. The Holy Spirit is also telling us, "Hey, you're a child of God. Hey, you're a child of God." Aro ena koi ase, Pavitra Atma bi hodai ami khan ke koi, "Hey, apni tu Isor laga bacha ase, Isor laga bacha ase," koina ami khan ke hodai remind kore. If we look at Romans chapter 8, verses 16 to 17. Romans 8:16 aro 17 sabo. Romans 8:16 to 17. This is a very, you should always remember this scripture. Etu scripture tu hodai ami khan yaad kuribole lage. It says, "The Spirit Himself bears witness with our spirit that we are children of God." Ena likhi kena ase ki etu Atma, Pavitra Atma tu hodai ami khan ke backup kore, tai ami khan ke remind kore ki ami khan tu Isor laga bacha ase koi kena. And if children, then heirs, heirs of God and joint heirs with Christ. Aro jodi ami khan Isor laga bacha ase koile to, ami khan Isor laga santan ase, ami khan tai laga dhun sompati tai laga Jisu laga ki ase, ami khan karne bi ase etu, koina ami khan etu jani pai. An heir is someone that has access, has an inheritance. To heir koa tu ki ase koile to, ami khan laga baba khan pra ami khan logote ki rakhi di kena ase, kun bacha ta laga bacha ka ase, ta laga baba ja piche te ta laga bacha khan lobole pare to jai kena, tai nimite rakhi ase. Etu nishina ami khan karne bi etu rakhi kena ase. And the scripture is saying, and we share that inheritance with Christ. We're sharing it. What's Christ is mine. Aro etu ki vachan te likhi kena ase koile to, Masi te Isor ki kuri dise, Baba pra Jisu Krista te ki kuri dise, etu sob toile to ami khan biswasi manu khan karne bi rakhi di kena ase koi ase. We know the scripture, Jesus said, right? "Seek ye first the kingdom." Everyone has heard of that scripture. Ami khan sob hunise hobola, etu first toile to Isor laga rajyo bisaribi de koa laga scripture ami khan hunise hobola. That's in Luke chapter 12, verses 31 to 32. Etu to Luke chapter 12:31 aru 32 te likhi kena ase. But I want to show you the next scripture after 31. A lot of people quote 31, but 32. Let's look at 32. Hoile bi moi aru next scripture moi apni khan ke dikhabole mon jai ase 32 te. "Do not fear, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom." To bhoi nakhabi apni khan, Isor laga bacha khan. Kile mane, Isor laga, Baba laga ichha tu ase ki apni khan ke rajyo tu dibole, koi ase. God is so pleased. He's so happy. He wants you to have the kingdom. To Isor Baba laga ichha tu ki ase koile, tai apni khan, moi khan ke, tai laga rajyo tu tai lobole dibo mon jai. One way we could read this, if you exercise your authority in God, all these things shall be added to you. To ekta ki ase koile to ami khan jitia Isor laga dia laga adhikar to ami khan cholaise koile to etu khan sob to ami khan laga opor te ahibole paribo. And Jesus said, "I've given you the keys." Aru Jisu koise ki moi apni khan ke etu chabi to di dise. Whatever you bind on earth is bound in heaven. Whatever you loosed on earth is loosed in heaven. Aru apni khan ki prithibi te bandi dibo, etu sorgo te bi bandibo, aru ki apni chari dibo, sorgo te bi chari dibo koi ase. But it says, "Seek." That means you have something to do. Hoile bi yate ki likhi na ase, bisaribi koi ase. To apni ki kuribo lage? Ami khan bisaribole lage. It's not automatic. Etu ene automatic ene hoi jabo nohoi. See, God is not going to force you to walk in dominion. Isor hoile to apni ke jabardast apni ke adhikar te berabo nadibo. He's not going to go against your will. He will encourage you, but he will not force you to exercise the authority he's given you. Tai to apni ke jabardast kuri kena apni ke etu kuribole nadibo tai. You'll be surprised. There are Christians that are happy to stay miserable. Kunba Christian to hoile to ami khan saile to mon bishi asurit khai. Tai khan to ekdom chinta dukh te boha bi tai khan to ekdom comfortable te bohi ase. They like being pitied. They like the attention. And so they tell everyone their sad story and they like being the victim. Laga kahani koi kena tai khan ke mar khela laga, tai khan ke dukh dia laga etu te kahani loi kena manu ke koi kena berai thaka etu te he moza lage kunba to. Do you know anyone like that? Jane na nai kunba manu apni khan majo te enika? Every time it's, "Oh, moi ke morom para pray kuri di, pray kuri na, hodai pray kuri na, ki karne pray? Oh, tu din moi kuch na itu." Acha, and then next time it's the same prayer request, same, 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 same story, same tears, same situation. To etu laga kahani to apni khan jani ase na? Etia sister para koa nisna same manu to same kahani to he koi kena tai sob logote jai thakibo etu. I'll tell you a story. There was a person from our church. To moi ekta apni khan ke kahani kobo ki ami khan laga church te ekta manu ena thakise. And that person would always come to me and tears, tears, kahani, tell a kahani, and can you please pray for me? And obviously, I listen and I give counsel, I give scriptures, I pray with this person. To ki ase, etu manu to hoile to ahi kena ami logote hodai tai laga etu afsus laga kahani kobo, tai suku pani olai olai kena hodai etu ami ke kobo. To ki ase, ami bi tai laga kotha huni de, tai logote counsel kuribo, comfort kuribo, enika kuri na thake. But every time she again will come and say, "Oh, but nothing is working, and my family is not changing, and I want to give up." And I would again encourage and say, "No, no, no, don't speak doubt. That's the wrong words you're speaking. You have been taught the word of God." And I will tell her, "Exercise your faith, stand in faith." I would remind that person. To ki ase koile to, aro same person to aro tai next time bi aro ahibo, etu la, tai laga afsus laga kahani kobo, kandibo, "Aya, ami chari dibo mon jai, moi give up kuri dibole mon jai," koina tai laga aro afsus laga kahani kobo, aro moi tai ke counsel kuri di thakibo lagi jai. It was happening weekly, sometimes more than once a week. To etu to ki ase koile to, har hapta to moi etu hoi thake, aro kitiaba to hoile to hapta te dui tin bar bi eneka kuri na ahi thake. Then one day I get a message, "Sister, pray for me." To ek din ki hoise koile, tai moke text kuri na aise, "Moi ke prarthana kuri dibi, sister." And I said, "No, I'm not praying for you." To koise moi, "Nahobo, nakuribo moi etia to." I said, "I have already told you what you need to do, but you have not done that." To moi apni ke ki kuribo lage, moi apni ke koi dise, hoile bi apni kura nai. You have faith and you are not exercising your faith. Apni logote biswas ase, aro apni laga biswas to apni nacholai. I know some of you think, "Whoa, Sister Tori, that's so mean. You said you won't pray," but I cannot be people's safe refuge every time. God is their refuge. I am not God. To ki ase koile to, kunba manu kobo pare, "Are sister Tori, apni to etu bishi khechara hoise nohoi," ena bi kobole pare de. Hoile bi nohoi, ami hudai tai khan ke, ami pra tai khan ke bon kurina tai khan ke uthai na berabo naparibo. Ami tai khan laga sahara dibole paru naparibo. Isor he tai khan laga sahara to ase. And so I told her, told this person, "Use your faith." To moi koise etu ke, "Apni laga biswas cholabi." And then guess what? Aru ki hoise? This person got better. Tai bhal hoi jaise tai, tai biswas chola piche. I saw an improvement in her life. Tai laga jibon to tai improve hoi ja dikhi paise ami. You cannot live off someone else's faith or let someone exercise their authority for you. To ki ase koile to ami khan dusra manu pra he ami khan laga biswas cholabo, biswas adhikar cholabo ena naparibo ami khan. I cannot seek the kingdom of God for you. Ami Isor laga rajyo tole to apni karne moi bisari dibo naparibo. I cannot walk in dominion for you. Moi adhikar te moi kabza kurina berabole apni karne moi berabo naparibo. I can point you in the right direction, but you have to decide, do you want to walk? Moi apni ke, "Itu rasta to ase de, adhikar la rasta to ase de, changai la rasta to ase de," dikhabole paribo. God does not have step kids. Isor tole to tai laga bacha hoile bi, bacha laga niche te step kids bacha nai. God doesn't give the pastor more authority over the devil than you. Isor tole to pastor ke he bishi adhikar dibo, aru apni khan ke komti adhikar dibo, eneka nohoi. Every child of God has authority over the devil. Sob Isor laga bacha khan ke to Isor Satan laga opor te berabole laga adhikar di kena ase. But you only have authority when you submit to God's authority. Hoile bi ami khan logote adhikar etu ase, jitia ami khan Isor laga adhikar laga niche te bera humai de. There's a story in Acts chapter 19. Ekta kahani ase Acts chapter 19 te. The seven sons of Sceva. Etu Sceva laga satta chokra laga kahani bi ase. Their father was supposedly a chief priest. Tai laga baba to ekta pastor ase, dangor pastor ase. So they saw that, oh, Paul is casting out demons and healing the sick, so let's do the same thing. To taikhan tu satjon tu sai kena, "Etu Paul bi tole tu Jisu laga naam te bia atma, dush atma khan kheta bole pare ase. Chalo, thik ase, ami khan bi try kuri sabo." So they said, "I order you in the name of Jesus, not in the name of Jesus whom Paul preaches." To taikhan ki koise, "Chalo, ami tu kuribo," koina, taikhan tole tu, "Hey, moi hukum di ase, etu Paul pra preach kora etu Jisu laga naam te olabi," koina prachar kurise koise. And the devil responded and said, "Jesus, I know. Paul, I recognize, but who are you?" To Satan tole to, bia atma khan to ghurai na taikhan ke jawab dise koise, "Paul to moi jane, Jisu tole to moi jane ase, hoile bi apni kun ase?" koina jawab dise koise. And then the evil spirit, the man possessed, jumped on him, beat them up, bloody, they ran out naked. To ki hoise koile to, etu dush atma pra bhuri na thaka manu to, taikhan laga opor te jump mari kena ahi kena, taikhan ke mari kena, lat sat mari kena, taikhan ke nanga kuri di kena pathai dise koise. Yes, there is power in the name of Jesus. Hoi, Jisu laga naam te tate takot to ase. But are you under his authority? Hoile bi apni tai laga adhikar laga niche te ase na nai? The devil knows if you're born again. Satan jani ase apni udhar paise na pa nai. When you're born again, he sees the greater one in you. Tai sa somoi te le to, apni udhar paile to, apni laga hirde te thaka, apni logote thaka dangor la to dikhi pai thakan. There are many church goers that don't even know what they believe. Eneka manu bishi ase ki taikhan church ja manu khan, taikhan ki ki biswas kore bi najane taikhan. They're not even sure if Jesus is the only way. Taikhan etu bi na sure nohoi ki khali Jisu he rasta to ase na nai bi najane taikhan. I'll tell you a story that I found out. There was someone that was coming to our church. To moi ekta apni khan ke kahani kobo, aru kunba moi laga church te ahi thaka manu etu laga moi paise. And outwardly, this person looked like this person was on fire for God. To bahar pra sa tole to etu manu tole to ekdom Isor nimite tai jui te thaka nishina, tai ekdom gorom gorom te ase. Every service, that person was there. Every etu hudai service te tai thake. When it's time to worship God, like, so excited, shouting. Worship kura time te ki ase, tai ekdom nachi kena, dance kurina, chilai kena bohe tai. This person was even helping, serving in church. Etu manu toh seva bi kuri thakise tai church te. And then later I got to hear this person is telling other people that they're not even sure if Jesus is the only way. To etu manu toh dusra manu ke koi kena huni ase, koise ki, ami toh sure bi nohoi ho ki Jisu he etu hosa rasta toh ase na nai koina tai kunba ke koi ase. When I heard that, my jaw dropped to the floor. Jita moi etu hunise, moi laga muk etu tole toh mati jai na choise. I was like, "Huh?" Ki hoise? What? Ki koa ase tai toh? This person looks like they believe in Jesus. Etu sa tohle, etu manu tohle toh Jisu ke biswas kura nisna dikhi pai. But they're not even sure about Jesus. Hoile bi tai Jisu ke bi tai hosa ase na bi tai najane. See, outward appearance, people can look like they believe. Sabi na, bahar para sa toh ekdom biswas kura nisna acting kuribole pare. They can come to church regularly. Church te bi hudai ahibole pare. And that really changed me when I heard that. I was like, "I should never assume that everyone is born again." To etu para moi ke dangor prakashan paise ki moi kitia bi moi etu bhabna na kuribo lage ki sob manu toh moi dikha tohle toh church te aha manu toh udhar paise koi kena. But thankfully, someone did counsel this person, explain the scriptures, because this person had a lot of questions and how and why and all. But this person took the time and explained, and then finally this person said, "Now I believe, I'm ready to give my life to Christ." To ki koise koile toh, etu manu ke toh kunba manu para jai kena explain kuri dise, bhal kuri kena tai ke Jisu laga bare te explain kuri na etu manu bi bhal para buji pai kena etia tohle toh, "Oh, hoi niki?" koina Jisu Krista tohle etia tai bhal para grahan kuri na Masi ase koina jani toh pai jaise tai. You only have authority in the name of Jesus if you are first submitted to Jesus. Ami khan Jisu Krista laga adhikar ami khan cholabole pare, judi ami khan Jisu Krista laga adhikar ami khan tai laga niche te thakibo parile. And that's the reason why those regular church goers can pray, can fast, and do all these things and be like, "But my prayer is not answered." Etu karne ki ase koile toh, etu regular church ahi thaka manu khan hoile bi fast kuri ase, prarthana kuri ase koile bi, tai khan laga answer napai eneka thaka toh ki ase koile toh, ami khan tate buji pai. They don't even believe what they're saying. Takile mane tai khan laga hirde para bi tai khan biswas na kore, tai khan ki prarthana kuri ase. James 4:7 says, "Therefore, submit to God, resist the devil, and he will flee from you." Etu karne James 4:7 te bi likhi di kena ase, ami khan Isor laga age te submit kuribole lage. Isor laga niche te ami khan submit kuribo, Saitan ke resist kura time te ami khan tate jit pai. It begins with submission to God. Ami khan etu Jisu ke submit kura para shuru hoi jai tate. See, the devil is not afraid of you, he's afraid of who you're submitted to. Saitan tohle toh apni kun ase bhoi nakhai, hoile bi apni kun ke submit kore etu para bhoi khai. It's not your power, it's the power in you. Etu apni laga opor te shakti nohoi, apni laga power, apni laga hirde te thaka shakti toh etu ke bhoi khai thakan. Don't ever think it's me. No, it's Christ in you. Etu nabhabibi ami, etu nohoi, etu ase ki Masi toh apni laga te thaka, etu toh he ase. If you think it's you, that's pride, and God resists the proud. Etu bhabi, judi apni bhabise koile toh, etu moi ase koile toh, etu toh phutani hoise, aru Isor tohle toh, etu phutani ke toh tai ghaman kore tai. Authority comes through your relationship with Him. Ami khan laga adhikar etu aha tohle toh, tai logote rishta nibha para ahe. I love this Psalms in Psalms 91 verse 14. Etu moi khushi pai, Psalm 91:14 te likhi kena ase. It says, "Because he is lovingly devoted to me, I will deliver him, I will protect him because he knows my name." Tai toh moi ke ekdom morom kurina ami logote pura aha karne moi tai ke chutkara kuribo, moi tai ke suraksha rakhibo. Kile mane tai moi laga naam toh tai jane. Etu koi ase. Amen. Are you lovingly devoted to him? Apni Isor ke morom pra tai logote apni di kena ase jibon toh? Do you really know his name? Apni hosa bi tai laga naam toh jane na nai? The more you are submitted to him, the more you grow in confidence. Kitia apni kiman tai ke submit kuribo, itu hisab te he apni laga confidence bi bari kena jabo apni. When you realize what you have, you will speak the name of Jesus in every situation. Jitia apni Jisu Krista laga naam tu mehsus kuribo na, apni har situation te apni tai laga naam chola shuru kuribo de. I want to give you an example. How many of you have kids? Ekta example cholabo mon jai. Kiman manu apni khan bacha ase? Bacha khan ase na? So, when your kids come home, they don't knock and be like, "Can I please come inside?" No, they just come in, right? It's their home. Ketia apni laga bacha tu ghor te berai na aha samay te tai ghor khatkhatai kena, apni morom para ghor te gusi bole paribo koina tai khan nahune to, tai khan ghor so hala kurina bhangai kena gusi to tai. They don't write an application, "Dearest mommy, daddy, I honor your wonderful name. Can I please come into the house?" Tai khan application bi likhi na nahe to, "Dear mommy, daddy, can I please, moi morom kura, please, moi ahibole paribo na nai?" Koina tai khan likhi na nade to chithi apni ke. Enga nokore to na, eni ghor te ahi jai, eni dorja enga khuli na ahi, awaz enga kore, eni tahan la ghor ase to na. That's right. See, they're confident. Sabi tai khan ki ase, mon dangor ase to, confident ase to. And sometimes, you know, they leave the home a lot and parents wants them to stay home. Tai khan jabole mon jai, baba ma to tai khan ke bhuiyo dibole mon jai. Hodai jai thaki nai, ghor te thakibi, ghor te thakibi koi to na. Yes. Well, likewise, your heavenly Father is also like, "Don't leave my presence. Stay with me. Stay with me." Itu nishina ami khan laga sorgo laga baba bi koi to, "Najabi na, ami logote bohibi na, bohibi na," tai mohan ke mate to. God wants to spend time with you. Isor to ami khan logote tai time spend kuribole mon jai. He invites you to use his name in every situation. Tai apni ke mate to, moi laga naam cholaibi na, har situation te moi laga naam cholai kena apni larai kuribi na. We are always welcomed in his presence. Hudai ami khan tai laga upasthiti te, tai laga presence te aha time te, tai ami khan ke welcome kore to. That's how you need to see coming to God, using your authority, God is pleased. Itu hudai ami khan itu janibo lage, sabole lage enika te, Isor to ami khan ke khushi pai tai laga age te aha to. Ephesians 3:12, but in the Passion Translation, I love this. Ephesians 3:12 te likhi kena ase, Passion te. And we have boldness through him and free access as kings before the Father because of our complete confidence in Christ's faithfulness. Ami khan mon dangor ase, Masi karne. Aro ami khan free tai laga ghor te aha to le, tai laga aha to raja khan nishina ami khan ahibole pare, Baba laga upasthiti te. Aro ami khan complete confidence ase, kile Masi laga faithfulness karne ami khan Isor logote to ekta hobole pare, etu koi ase. As kings before God, not as beggars before God. Ami khan Isor laga age te bhikari khan nishina nohoi, hoile bi raja khan nishina ami khan ahibole pare. Kings have authority. Raja khan to le to adhikar ase. And it's given to you because you have complete faith, confidence in Christ. Aro etu ami khan laga upor te adhikar kile di kena ase koile to, ami khan Masi ke biswas kura karne. It says complete confidence, not little confidence. Najane aji pray karna. Etu complete confidence ko ase de. Etu olop loi kena na, etu manibo na nai ho, etu laga nohoi. Ha? Full confidence ami Just like the child comes in at home, doesn't even beg, doesn't knock, doesn't ring the doorbell, just like that, you come before God. Ami khan ene ekta ghor te, nije laga ghor te aha nishina na, ami khan doorbell bi maribo nalage, ami khan khatkhatabo nalage, ami khan petition likhibo nalage, ami khan ene ahibole pare. But authority must be exercised. Hoile bi ami khan etu adhikar to le to ami khan exercise kuribole lage. You can have all authority and do nothing about it and have nothing. Ami khan sob adhikar thakibo pare, hoile bi etu adhikar loi kena eku nakuribo pare, aro moikhan eku bi nathakibo. You can be still sick, still sad, still depressed, still in lack. Ami khan itya bi bimar thakibo pare, itya bi komjor thakibo pare, itya bi moikhan logote eku nathakibo bole pare. You have the authority, but you can also choose not to do anything about it. Ami khan logote adhikar sob thakibo pare, hoile bi ami khan chuni bole pare, ami khan etu loi kena eku nakuri kena thakibo para. For example, a police officer, he has been given authority. Etu example kobo ami khan ekta police officer tu tai logote adhikar di kena ase. But the officer can also not exercise his authority. If he sees a thief, he can also not do anything about it. Tai adhikar cholabo pare, hoile bi tai ekta chor ke dikhi na bi tai nadhuribole laga tai eku bi nakura bi kuribo pare tai. He's been given authority to exercise the law, to catch the thief, catch the criminal, but he has to do something. To etu ki ase koile, etu police officer to tai etu chor ke, etu gunda ke bi tai dhuribole laga adhikar tai logote ase. Hoile bi tai chunibo pare, tai moi eku bi nakuribo koa laga bi. God did not give us authority so that we could just say, "I have authority." He gave it to us so we could use it. To Isor to ami khan ke etu adhikar dia to tai ene dia nai ki ami khan loi kena eku nakuribo nohoi. Etu adhikar loi kena ami khan kiba kuribole karne tai dise ami khan ke. Matthew chapter 10, verse 1. Matthew 10:1 te likhi kena ase. It said, so he's summoning the 12 disciples, and it says, Jesus gave them authority over unclean spirits to cast them out, to heal every kind of disease and every kind of sickness. To Jisu to tai khan 12 jon, 12 chela ke mati kena tai khan ke adhikar dise, tai khan ke bia atma, letra atma khan ke chutkara kuribole laga adhikar dise, aro tai khan ke bemar manu ke bi changai kuribole laga adhikar to dise, koina likhi kena ase. He gave them authority to do something. Isor to hoile to tai khan ke adhikar dia to hoile to kiba ekta kam kuribole karne adhikar dise. And Jesus didn't give them authority and say, "And just stay home, and, you know, from home you try to heal the sick." Tai Isor to ami khan ke ena koa nai ki apni adhikar lobi, ghor te bohibi, aro ghor pra he changai kuribole kuribi, ena koa nai. No, it says he sent them out. Tai khan ke koise, pathai dise koise, bahar te pathaise koise. Another scripture in Luke 10:19. Aro another scripture, etia ase Luke 10:19 te. This is when he sent the 72 out. Etu ki ase koile to, tai khan 72 manu ke tai bahar te pathaise koise. It says, "Behold, I have given you authority to walk on snakes and scorpions and authority over all the power of the enemy, and nothing will harm you." Sabi, moi apni khan ke adhikar dia ase, sap aro bichu khan laga opor te berabole, aro etu andhera laga adhikar laga opor te berabole, aro eku pra apni ke chot ponchabole naparibo, koise. God has given you and I, his children, authority over all the power of the enemy. All. Isor to hoile to ami khan, tai laga bacha khan ke sob adhikar to di dise, bia atma, dush atma laga opor te ami jiti na jabole paribo laga adhikar di dise. All kinds of sickness, all kinds of disease. All matlab sob, sob bimar, sob dush atma laga opor te. Authority has a voice. Adhikar koa to awaz ekta ase etu. When we speak, we release the power. Jitia ami khan koi, etu shakti to ami khan chare. See, the devil is a spirit. He's not a natural being. I can't see him like Pastor Nahang. To ki ase koile to Satan to hoile to atma ase. Etu itia moi ke sa nisina etu sabole napare. I cannot take a stick and try to beat the devil. Etu ami khan lathi ekta loi kena Satan ke moi maribole naparibo. I cannot get holy water from the Jordan and try to sprinkle. Ami Jordan River te jai kena pani loi kena etu manu, etu dush atma opor te moi philabole naparibo. Scripture says our battle is not against flesh and blood. Ami khan laga larai tu hoile tu Bible te likhi kena ase, etu khun mongso logote nohoi. The way we defeat him, overcome him, Ami khan tai laga opor te jitibole para tu is speaking the word of God and the name of Jesus. Ami khan tai laga opor te jitibole para tu Isor laga kotha, Jisu laga naam te. Jesus said, "My words are spirit and life." Jisu koise, "Moi laga kotha tu hoile tu atma ase aru jibon ase," koise. The devil is a spirit. To Satan tu hoile tu atma ase to. It needs something spiritual. To etu pura atmik pura he larai kuribole ahi lagi thake. Ephesians says, compares the word of God to a sword. So you defeat him, you injure him, so to speak, by speaking the word. To enika ase, etu Satan ke ami khan jitibole para, tai ke chot ponchabole para tu hoile tu ami khan vachan tu koa time te tai laga opor te dukh anibole pare. Are you speaking in his name? Ami khan Jisu laga naam te ami khan kobole pari ase na nai? Second is authority has an action. Aru adhikar tu ki ase? Second tu ki ase koile tu action, kam kore ami khan. You don't want to have a voice of victory but an action of failure. Ami khan jitia laga awaz tu kore hoile bi ami khan action tu hoile tu failure laga action kore ami khan. See, David didn't defeat Goliath in Saul's palace. David hoile tu etu Goliath ke jai kena Saul laga mehel pra tai jitia nai to. No, he went out. Tai bahar jaise to. And then he spoke. Tai bahar jaina koise to tai. And then he did something. Aro tai kiba ekta kam tu kurise to. During the pandemic, Etu bemar aha laga utu sal te, pandemic te. We got to know who has faith. To etu time te Isor tu hoile to sai ase na, ami khan kun logote biswas ase. And it was really a time of exposure for the body of Christ. Etu time te tu hoile to ami khan biswasi manu laga biswas ki ase, etu tu dikha laga sami thakise. We did a lot of stupid things, including myself. Ami khan ekdom pagal laga kam kurise de, moi bi milai kena. And I think the demons were very entertained by what the Christians did. Aro etu Satan tu hoile to bishi moza lagise hola tai Christian manu ki kuria sai kena. There were many Christians that would pray in their home, come against this virus. To ki hoise koile to utu time te bishi Christian manu tu hoile to tai khan ghor te thik pura prarthana kurise, larai kurise. Plead the blood of Jesus over everything. Tai khan laga ghor laga sob ke tai khan tu hoile Jisu laga lahu tu lagai dise. And after praying, they went on Amazon and looked for the safest face mask. Aro jai kena tai khan Amazon etu ami khan app te sai kena face mask kuntu he sobse bhal protection dibo pare etu he tai khan sai thake. Then they wear double mask. Aro etu double mask bi lagaise tai khan. Then not 6 feet, 12 feet. Etu 6 feet bi nohoi, 12 feet bahar etu thakibole lagise. Didn't even come to church, some of them. Aro church te bi aha nai kunba manu to. But they believe God, the virus won't come to them. Aro tai khan biswas kuri ase etu virus to tai khan laga opor te nahibo koi kena. You may say, "But Sister Tori, that's just being careful, cautious." Hoile bi koi ase tai khan to, "Hey sister, moi etu eni careful hoi ase." No, that's having a backup plan for your faith. Hoile bi etu kia ase koile to ami khan etu biswas laga etu backup plan kuri ase ami khan. I am not condemning you if you did any of that, okay? Moi apni khan ke etu condemn kura nohoi, jodi apni khan etu kurise koile to. I also did stupid stuff. Ami bi pagla laga kam kuri na thaki ase. But now I know better, and now we all know better. Utu time, itya moi olop, utu time pra bi itya olop moi bishi jani ase, etu moi sob jani ase. James tells us faith without works is just dead. To James a koise, biswas thaki na kam na thaka dole to ene mora ase koise. Match your confession with your action. To ami khan laga mukh pra ola kotha aro ami khan laga kam dole milibole lage. There was a very famous preacher called John G. Lake. Ekta ekdom pracharan ekta puila laga time te bishi famous thaka laga John G. Lake koina thakise. He was a missionary to Africa. Tai to missionary laga Africa thakise. During his time, there was the bubonic plague. To tai laga time te etu bubonic plague koina thakise. Many people died. Bishi manu morise etu time te. In fact, there were so many dead bodies that they didn't have enough people to get all the dead bodies to bury them. To eneka time te manu eneka morise ki manu iman manu ke garibole laga bi manu bi nathaka hoi jaise. And the people that were still healthy and alive were scared. They're like, "Etu la ghor jabo na hoi, na jabo, na jabo." To bhal manu khan to bimar nathaka khan to bhoi lagi jaise etu. Kile jabo, ami bi moribo. So even the government was like, "Hey, we'll pay anyone to retrieve the dead bodies and bury them." To government to ena koise, mohan poisa bi dibo, jai kena etu mora lash khan ke uthai kena garise koile to. John G. Lake was there at that time. To John G. Lake to thakise etu samay te. And he was not afraid. To tai to bhoi thaka nai. So he would go to the houses, get all the dead bodies, and do the ceremony, pray, bury them. To John G. Lake to tai to moria ghor te jaise, to lash ke uthaise, jai ceremony kurise, gari dise. So the doctors wanted to know, "Hey, what kind of protection are you using?" To doctors to hoile to janibo mon jaise, apni ki cholai ase ki apni logot to bemar to nahe? Because it was very contagious. Ikile mane etu time to etu bemar to phat phat lage manu ke. This is what he said. Etu koise tai. "I believe that as long as I keep my soul in contact with the living God, Ami etu biswas kore ki jitia tak ami laga bhabna, moi laga pran etu tole to jinda Isor logote contact rakhi ase. So that his spirit is flowing into my soul and body, To tai laga atma to ami laga pran aru ami laga badan te tai flow kuri na ahi ase. No germ will ever attach itself to me. Eku etu bimar laga puka khan to ami laga badan te etu te attach chobole na paribo ahi For the Spirit of God will kill it. Kile mane etu Isor laga atma para etu morai dibo. And then he also wanted to prove it. To etu para tai manu ke proof kuribole mon jaise tai. So he told the doctor, "Get some foam sample from a dead person's lung who died from that plague." To tai koise, doctor khan ke koise, ekta sample anibi, etu bemar para moria manu laga lungs para ola laga etu sample loi kena etu boka tu olabi koise. He said, "Put it under a microscope." Etu microscope laga niche te lagai dibi. So the doctor saw, yeah, the germs are all alive. To doctor para saise, etu sob etu boka khan tu hili ase, jinda ase. Then John G. Lake said, now he spread it on his hands. To etu doctor khan para tai laga hath te etu boka khan tu lagai dise. And he said, "Now look at my hands under the microscope." To ita moi laga hath te sabi to, etu microscope laga niche te lagai kena. And the doctor saw and he was amazed. The germs were dead. To sa time te ki hoise koile to, etu boka khan to microscope age te jinda thaka khan to ita tai laga hath te lagai na saisile, etu boka to nahila hoise, sob morise koise. That's real faith. Etu tu hosa laga biswas ase etu. That's having an action of faith. Etu ase, etu biswas to action te lagai dia etu ase. That's not just declaring and saying but doing the opposite. Etu nohoi ki ami khan koi ase, etu koi ase, hoile bi etu ami khan koi kena ami khan kora etu bi ase etu. We cannot walk in dominion without faith. Ami khan adhikar te ami khan biswas nathakina ami khan jabo naparibo. We can't even begin the Christian life without faith. Ami khan laga Christian Masi laga jibon bi shuru kuribole napare, ami khan biswas nohoise koile to. And we need to feed our faith. Etu karne ami khan laga biswas ke ami khan khilabole lage. Many people, they start off strong, full of faith. Bishi manu ki ase, tai khan shuruat tole to mazbut biswas bhuri kena tan shuru kore de. But then they get to the middle where there is a lot of pressure. To majote aha time te ki hoi, ekdom pressure pra aha samay te. And it's taking time, it's longer. Aru tai khan laga opor te pressure mara time te tai khan time loi ase, tai khan ke deri hoi ja ase. And they neglect to feed their faith and they start to get weak. Aru tai khan laga biswas ke khilabole tai khan alsi hoi jai, tai khan neglect kuri jai, ena tai khan komzor hoi jai. They neglect their spiritual food. Tai khan laga atma laga khana ke tai khan neglect kore. See, don't be so focused on the fight that you forget to feed yourself. Etu iman focus nakuribi apni khan larai te ki apni nije ke khilabole pahori jabo to. Don't be so focused serving God that you forget to feed yourself. Iman apni laga seva te apni focus nahobi ki apni nije ke khilabole pahori ja ase. If you stop taking your medicine, the word of God, your faith will get weak. Apni Isor laga dawai etu medicine ase koise ami khan karne. Etu ami khan kha komti hoi jaise koile to ami khan laga komzori to ahi jabo, dikhi jabo. And without faith, it is impossible to please God. Aru biswas nathakile ami khan Isor ke khushi kurabo naparibo. And we know faith comes by hearing and hearing the word of God. Ami khan jani ase, biswas to ahi kena, Isor laga kotha huni kena, huni kena ami khan biswas bare. I'm wrapping up. But that's why when I notice Christians stop coming to church, they're not as regular, they stop serving God, they say, "Ah, itu term moi ni break loi ase de." To ami khan, moi khotom kuribole ase etia. Ina masi te aha manu khan, Christian manu ke moi dikha samay te, takan etia aste hoi ja ase, takan alsi hoi ja ase, girja te takan break loi loa ase, kam, seva pra break loi ase, moi etu term tu moi olop break loi loa ase de, eneka koa dikhi. That is a big concern for me. Etu tu moi ke ekdom dangor ami ke chinta lagai de. Because you can always see they start to go downwards. Kile mane etu ami khan hudai sabole pare, niche tai jai jai, aste pra. And it's a concern because I know they are becoming an easy target for the enemy. Kile mane etu mohan jani ase ki tai dole to niche ja homai de, tai dole to dushmon laga asani target hoi jai tai to. They stop feeding their faith. Faith is weak. Tai laga biswas ke tai khela komzor hoi jai, tai komzor de jai ja ase. Ephesians also says, "Take up the shield of faith." Ephesians te bi likhi kena ase, biswas laga etu shield kote uthabi ko ase ami khan ke. So that you can quench all, not some, all the fiery darts of the enemy. Kile mane ami khan laga opor te tir aha, Satan laga tir aha khan dole to ami khan laga biswas laga shield pra bon kuri paribo ko ase. How big or how strong is your shield? How big or how strong is your faith? Apni laga shield, biswas to kiman dangor, kiman tan ase, ki guli aha time te apni etu ke rukhabole pare. You have weak faith, guess what? Some fiery darts will find their way to you. Apni laga biswas komzor ase koile to ki ase jane? Guli kunba toile to apni laga komzori jaga tai dikhi kena tai gusibole paribo to. Amen. Amen. I just want to give one example from people from the Old Testament. Moi purana niyom laga manu ekta para moi example dibo. In Hebrews chapter 11, verses 33 to 34, Hebrews 11:33, 34 te sabo. This is talking about the people in the Old Testament, Old Covenant, okay? Etu purana niyom manu laga kahani koa ase. Who by faith conquered kingdoms, Tai khan biswas para tai khan rajyo khan tai khan jitibole parise koa ase. Performed acts of righteousness, Tai khan dharmik laga kam bi tai khan kam kuribole parise. Obtained promises, Tai khan Isor laga kasam khan bi lobole parise. Shut the mouths of lions, Sher khan laga muk bi bon kuribole parise. And it goes on and on. From weakness, they were made strong. Eneka likhi kena jai ase. Tai khan laga komzori para tai khan ke mazbut banabole parise koa ase. By faith. Kineka? Biswas para. All by faith. Sob toile to biswas para. And here's the thing: these were people from the Old Covenant. Aru etu sabi to, etu khan sob toile to purana manu khan para ase. They didn't have the Holy Spirit living in them. Tai khan logote etu pabitra atma. It is so much better. We cannot even compare. Etia ami khan logote ki ase, etu to moikhan to bishi guna tai khan para bhal ase. Compare kuribole bi nai. We don't have to go and sacrifice an animal and have a high priest go on our behalf. Ami khan jai kena ekta janwar loi kena balidan dibo nalage. Ekta high priest para jai kena ami khan laga jaga loi kena tai khan pujari kuribole nalage. Jesus did it all and gave it freely to us. Jisu sob kuri dise aru ami khan ke free para tai di dise. But do we exercise, do we use what's been given to us? To ami khan etu di kena thaka to ami khan cholai na nacholai? We're supposed to be doing greater works. Ami khan toile to tai khan para bi dangor kam kuribole lage nohoi. It should be so much easier for us. Ami khan logote aru bishi asani para kuribo paribole lage nohoi ami khan. See, Jesus healed every sick person. He cast out demons. Sabi, Jisu toile to tai sob bemar manu ke tai changai kurise, bia atma para bi tai khetabole parise tai. And he wants us to do the same. Aru tai ami khan ke bi to same kuribole mon jai to tai. He said, "I give you permission. Use my name." Moi apni khan ke ijazat di kena ase to, moi laga naam cholabi na koi ase tai. But say it in faith. Hoile bi apni khan biswas para kobi. Say it in confidence. Apni khan mon dangor kurina, "Etu moi koa to hobole ase," koina apni khan kobo lage. As a child of God. Apni Isor laga bacha hua nishina. See, the devil does not want us to glorify God. Sabi na, Satan toile to ami khan Isor laga naam toile to mahima ho dibo mon nai to ami khan laga jibon para. He would rather his name be big in our lives. Ami khan laga jibon etu loina tai laga naam to dangor ho dibo mon jai to. But we can make him look very small with using the name of Jesus. Hoile bi ami khan ki ase koile to ami khan Jisu laga naam loi kena na Satan ke to na chutu banai dibole pare to. And then everything we do can glorify the Father. Aru ami khan ki kore etu sob toile to Baba laga naam to ucha kuribole pare. We have authority Ami khan logote adhikar tu ase. Over the devil, Satan laga opor te. Over every sickness, over every disease, Etu bimari bia bia laga opor te ami khan adhikar ase. Over every situation, Ami khan laga halat opor te. Over every attack of the enemy. Ami khan laga opor te virud aha time te, attack aha time te. You have the answer, you have the name of Jesus. Ami khan logote answer tu ase de, Jisu laga naam te. But if you're going to stay silent and not use that name, you're going to have the same situation over and over and over. Same tears, same story, same "Please pray for me," same request, same prayer request all the time. Same, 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 same. Ami khan logote etu sob adhikar thaki na thakile bi ami khan laga mukh na cholai ase koile tu ami khan laga problem te thaka, ami khan laga bimar, ami khan laga same problem, sob same asu giri thaka, etu tu hodai ami khan problem face kuri thakibole ase. We're supposed to live from faith to faith, glory to glory. Ami khan ki ase koile tu ami khan biswas para biswas te jabo, biswas para age aru dangor biswas te ami khan, aru ami khan laga jibon te mahima para mahima, mahima para mahima ami khan jabole lage nohoi. How many of you say, "Starting today, I am gonna use the authority that God has given me"? Kiman manu kobo pare ki aji moi, aji para moi laga Isor para dia adhikar tu moi chola shuru kuribo? The depression stops today. Apni laga depression toile tu aji para khotom hoi jabole ase. That sickness, that disease ends today. Apni laga gao para bimari dukh toile tu aji para khotom hobo. All the struggles ends today. Apni laga jibon laga samasya sob biya aji khotom hobo. We're putting an end to it today in the name of Jesus. Aji ami khan etu sob tole to mon khotom kuri dia ase aji Jisu laga naam pra. Amen. Amen. Come on, amen. Amen. Why don't you say this? Jesus, Jesus, sob kobo paribo. Jesus, I have faith in you. Ami apni ke biswas kore. I trust in you. Moi apni ke bharosa kore. And I thank you Aru moi apni ke dhanyabad diye. for giving me your name. Aru apni laga naam dia karne moi apni ke dhanyabad di ase. I will no longer be silent. Ami ita pra chup nahobo. I will no longer stay out of your presence. Ami ita pra apni laga upasthiti laga bahar te moi nathakibo. I will come with bold confidence. Moi mon dangor kurina apni laga age te ahibo. And things will change in your name. Aru halat tole to change hua shuru jabo apni laga naam te. Amen. Amen.